Ini. Lancar kan tu? Ini. Nikmat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Hadirin jamaah pengajian salat subuh yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Ngiring sebelum kita mulai kajian subuh kita, sareng-sareng untuk membaca suratul Fatihah. Yang pertama ila hadratin Nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa azwajihi wa auladihi wa ashabihi al-kiram ajma'in. Syai'un lillahi lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Fatihah saq kedue, silaq tiang ngiring berhadiah suratul Fatihah jok keluarge tiang pelungguh sami, ibu bapak keluarge tiang pelungguh sami, saq irup maupun saq meninggal dunie, jalan nine, jalan mame, mbe jok taoqn, jamaah mukim Juring, jamaah luar mukim Juring atau jamaah pengajian. Mudah-mudahan saq bersedekah amal jariah jok Masjid Babussalam Juring, khususnya saq bedoe amal jok Juring, jok Masjid Babussalam Juring, baik dengan tenaga, materi, harta benda, kemudian berikutnya para imam, para penghulu, para marbot, para muazin, tukang bang, saq jari makmum, dan selapuq saq berjasa leq Masjid Babussalam Juring. Mudah-mudahan tekicanan kebahagiaan, keselamatan dunia akhirat. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Saq terakhir, silaq ngiring berhadiah suratul Fatihah jok guru-guru kita, Al-Maghfur lahu Tuan Guru Haji Luqmanul Hakim, Al-Maghfur lahu Tuan Guru Haji Mufti Ali, dan selapuq guru-guru tiang pelungguh sami saq irup maupun saq meninggal dunia. Mudah-mudahan tekicanan keselamatan, kebahagiaan dunia akhirat. Saq irup mudah-mudahan selamat bahagia dunia, saq meninggal dunia mudah-mudahan tekicanan mendapatkan surga Allah Subhanahu wa taala. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Kepada Bapak Penghulu Lingkungan Juring untuk menyampaikan kajian subuh kita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Ilahi antal maqsudi wa ridhaka matlubi, a'tini mahabbataka wa ma'rifataka. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi fid daraini, amin. Wa yajibu fi haqqihi ta'ala as-sam'u wal basaru. Wa huma sifatani qadimatani qaimatani bidzatihi ta'ala. Yankasyifu bihima al-maujud. Alhamdulillah, puji syukur kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang alhamdulillah, eleq kalimat niki, alhamdulillah, Allah masih anugerahkan nikmat panjang umur, nikmat kesehatan, nikmat kesempatan, sehingga alhamdulillah, selapuq mauq melanjutkan kajian subuh yang diadakan oleh guru kita bersama, Akhinal Karim Tuan Guru Haji Mufti Ali. Mudah-mudahan senantiasa Allah anugerahkan keistiqomahan kepada tiang pelungguh sami. Amin ya rabbal alamin. Salawat beserta salam semoga senantiasa tercurahkan kepada Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Alhamdulillah, pengajian mangkin niki adalah masuk kepada pembahasan sama' dan basar. Kudrah, iradah, ilmu, hayat, sama', basar. Nah, pembahasan sama' basar dalam kitab niki sopoq jari sekeq niki. Nah, napi bahasan ulama terkait dengan sifat sama'nya Allah, terkait dengan sifat basarnya Allah. Wa yajibu fi haqqihi ta'ala as-sam'u wal basaru. Wajib pada hak Allah Subhanahu wa Ta'ala bersifat sama', maha mendengar, wal basaru, dan maha melihat. Wa huma sifatani qadimatani. Kedua sifat niki adalah bersifat kidam. La awwala lahu, ndeq memiliki awal. Sifat sama', sifat basarnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun tiang pelungguh memiliki awal, makhluk niki punya awal, selapuq-lapuq. Baik zat tiang pelungguh sami maupun sifat-sifat tiang pelungguh sami memiliki awal. Lamun sifat sama' basarnya Allah Subhanahu wa Ta'ala dan sifat-sifat yang lain, la awwala lahu. Ndeq memiliki awal, bersifat kidam. Qaimatani bidzatihi ta'ala, yang berdiri pada zat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yankasyifu bihima al-maujud. Ngeretap. Yankasyifu niki lamun basen tiang pelungguh sami ngeretap. Inget tiang napi aran niki, pengajian almarhum Akhinal Karim Tuan Guru Haji Mufti Ali. Jadi, mun terjemahan yankasyifu ngeretap, masih keinget. Jadi, monyan selapuq. Nggih. Yankasyifu bihima al-maujud. Artinya, yang ngeretap niki base Sasak, nggih. Ndeq mani base Sasak. Ya. Lamun bahasa Indonesia jaq tersingkap, monyan, nggih. Yankasyifu bihima al-maujud, tersingkap segala yang ada di alam niki. Napi pun saq araq eleq alam niki selapuq monyan, tersingkap selapuq. Dengan sama' Allah, dengan basar Allah. Min dzawatin, dari selapuq zat. Wa aswatin, selapuq suara, suara napi pun. Suara tiang pelungguh sami, suara hati tiang pelungguh sami, suara pikiran tiang pelungguh sami. Nggih. Suara makhluk-makhluk lain, napi pun, selapuq suara, selapuq tersingkap, selapuq monyan, didengar oleh Allah Subhanahu wa Taala, dilihat oleh Allah Subhanahu wa Taala. Wa ghairiha, dan lainnya. Wa ta'alluquhuma, dan ta'alluqnya ta'alluqul inkisaf. Ta'alluq daripada sifat sama, sifat basar niki adalah ta'alluq inkisaf. Artinya tersingkap segala sesuatu oleh sifat sama Allah, oleh sifat basar Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa yajibu alaina an na'taqida annal inkisafal hasil bis sam'i ghairul inkisafil hasil bil basar. Wajib tiang pelungguh sami berkeyakinan bahwa tersingkapnya segala sesuatu niki, nggih, yang dihasilkan oleh sifat sama, yang dihasilkan oleh sifat maha mendengarnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, nggih, bukan tersingkap dari hasil yang dihasilkan oleh sifat basarnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artinya, masing-masing sifat Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah tammatan, yaitu sempurna. Maha sempurna sifat-sifat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tidak saling mendukung satu sama lain sehingga baru sempurna, tidak. Jadi masing-masing sifat Allah Subhanahu wa Ta'ala maha sempurna. Nah, niki kesimpulan. Nah, wa anna likulli minal inkisafati tsalatsah haqiqatan yufawwadu ilmuha ilallahi ta'ala. Nah, bagaimana bentuk ketersingkapan daripada tiga sifat Allah Subhanahu wa Ta'ala? Sifat ilmu, maha mengetahuinya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sifat sama, maha mendengarnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian sifat basar, maha melihatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yufawwadu ilmuha ilallah. Diserahkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita serahkan. Lamun tiang pelungguh jaq taoq gambaran. Meni cara nampun gegitaq, meni cara nampun dedengah. Itu kalau lamun makhluk. Kalau makhluk jaq taoq gambaran. Lamun Allah Subhanahu wa Ta'ala, bagaimana sifat, hakikat sifat mendengarnya Allah, nggih. Rincian sifat hakikat mendengarnya Allah, hakikat melihatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wallahu a'lam. La ya'lamullah illallah. Nah, iya len kembali niki. Ndeq naraq saq wikan Allah Subhanahu wa Ta'ala kecuali hanya Allah sendiri yang wikan dirinya. Cuma batas kewajiban tiang pelungguh sami adalah wajib tiang pelungguh sami berkeyakinan bahwa Allah Maha Mendengar dan Maha Melihat. Yastahilu 'alaiha al-khifa wa ziyadah wa naqsu ila ghairi dzalika. Mustahil bagi sifat Allah Subhanahu wa Ta'ala al-khifa, tersembunyi, nggih. Wa ziyadah, bertambah, wa naqsu, dan kurang, ila ghairi dzalika, sampai yang lainnya. Fahuwa ta'ala la ya'zubu an sam'ihi maujudun wa in khafiya. Ndeq naraq saq luput dari pendengaran Allah Subhanahu wa Ta'ala segala yang ada niki, wa in khafiya, sekalipun tersembunyi. Wa la yaghibu an basarihi syai'un wa in daqqa. Ndeq naraq saq gaib dari penglihatan Allah Subhanahu wa Ta'ala segala sesuatu. Nggih, wa in daqqa, sekalipun halus, kecil sekali. Nah, niki. Ndeq naraq saq napi aran niki, ndak ada yang tidak bisa dilihat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selapuq tewikan siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selapuq didengar oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selapuq dilihat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa la yadfa'u sam'ahu bu'dun. Ndeq terhalang pendengaran Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan sebab jauh. Lamun tiang pelungguh sami jaq, lamun terlalu jauh jaq ndeq dengah. Nggih. Lamun Allah Subhanahu wa Ta'ala, penglihatannya, pendengarannya ndeq terhalang siq sebab jauh. Allah Maha Mendengar, Allah Maha melihat. Wa la yahjubu ru'yatahu zulamun. Dait ndeq tertutup, ndeq terdindingi penglihatan Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan sebab napi aran niki gelap gulita. Maraq entan teres saq lampaq, teres berang cang, saq lampaq eleq batu saq berang cang, eleq tengah malam gelap gulita, langkah kaki niki doang, gerakan kaki niki doang, Allah wikan, Allah lihat, Allah dengar, nah niki, gerakan kaki niki. Kemudian, yasma'u ta'ala min ghairi asmikhatin. Allah Subhanahu wa Ta'ala Maha Mendengar tanpa memiliki alat lubang. Wa adzanin, dan juga napi aran niki telinga. Ndeq maraq ite. Mukhalafatuhu lil hawadits. Lamun ite jaq beduit alat. Nggih, beduit alat napi aran niki pendengaran, yaitu kan kentok. Sebenarnya saq hakikat yang mendengar niki adalah ruh tiang pelungguh sami. Nggih, ruh tiang pelungguh sami yang mendengar niki. Yang melihat niki hakikatnya adalah ruh tiang pelungguh sami. Enggaq penoq dengan bedoe kelopak mata, penoq dengan bedoe kentok. Penoq dengan bedoe kentok, araq dengan bedoe kentok laguq gedok. Nggih. Ndeq berfungsi alat niki. Niki hanya alat niki. Nggih. Araq dengan bedoe kelopak mata, penenteng niki, laguq ndeq nyeriuk. Ndeq nyeriuk. Jadi yang mendengar, yang melihat pada hakikatnya adalah ruh tiang pelungguh sami. Dan itulah hakikat daripada tiang pelungguh sami. Mele terus-terus diperdengarkan niki, nggih. Jari adeq iniq napi aran niki, oh, jari diri saya niki adalah ruh. Nah, niki, nggih. Wa yara min ghairi hadaqatin wa ajfanin. Jadi Allah Subhanahu wa Ta'ala Maha Melihat tanpa napi aran niki kelopak mata maraq entan tiang pelungguh sami. Mukhalafatuhu lil hawadits. Kama ya'lamu bi ghairi qalbin, sebagaimana Allah Subhanahu wa Ta'ala mengetahui segala sesuatu tanpa memiliki ati. Nggih. Lamun tiang pelungguh sami, memori tiang pelungguh sami araq eleq ati. Nggih. Napi yang tiang pelungguh dengar, napi yang tiang pelungguh sami, napi aran niki lihat, masuk ke dalam napi aran niki lewat telinga, kemudian memori niki adalah ati. Ati niki ton tersimpan. Nah, niki, nggih. Lamun Allah Subhanahu wa Ta'ala mukhalafatuhu lil hawadits. Nah, niki, nggih. Wa yubtishu min ghairi jarihatin. Dan Allah Subhanahu wa Ta'ala berbuat, nggih, berbuat min ghairi jarihatin, tanpa alat napi aran niki, jarihatin niki adalah maraq entan ime, maraq entan nae, nah, niki, nggih. Tanpa napi aran niki memiliki ime, tanpa memiliki nae, ndeq kadu alat. Lamun tiang pelungguh sami, mut ndeq bedoe ime, jaq ndeq tao kembe-kembe. Lamun ndeq napi aran ni, ndeq bedoe nae, jaq ndeq tao lampaq. Nah, niki, nggih. Wa yakhluqu bi ghairi alatin, dan menciptakan segala sesuatu tanpa alat. Idz la tusybihu sifatuhu sifatil khalqi. Karena Allah Subhanahu wa Ta'ala ndeq serupa segala sifatnya, ndeq sebagaimana sifat makhluk. Kama la tusybihu dzatuhu dzawatil khalqi. Sebagaimana juga zat Allah Subhanahu wa Ta'ala ndeq pade kance zat para makhluk. Nah, niki. Nah, dari penjelasan niki, napi hikmah, nggih, napi hikmah daripada kita mengetahui tentang sifat samanya, sifat sama basarnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, lamun tuah wikan sifat sama, sifat basarnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, bahwa tidak ada yang gaib dari Allah, tidak ada yang tersembunyi dari Allah, tidak ada yang tidak dilihat oleh Allah, tidak ada yang tidak tersingkap oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dilihat, didengar oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, oleh karena niki, alaika ya akhi, basen ulama, bimuraqabatillahi ta'ala fi harakatika, fi harakatika. Wajib atas kamu untuk muraqabah, ya basen ulama. Napi kena muraqabah niki? Merasa selalu diawasi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fi harakatika, eleq selapuq gerakan-gerakan kalian. Nah, niki. Niki basen ulama. Merasa selalu diawasi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala eleq selapuq gerakan-gerakan. Nggih. Wa sakanatika, dan selapuq misalkan diam kita. Nggih, kenyeket momot. Jadi, kenyeket momot niki, Allah ada kudrahnya, Allah ada iradahnya, Allah ada ilmunya, Allah ada samaknya, ada basarnya waktu momot niki. Nggih. Allah menguasai kita waktu momot. Allah menghendaki kita waktu momot. Nggih. Allah mengetahui kita waktu momot. Allah melihat kita waktu momot. Allah mendengar kita waktu momot. Nah, nggih, maraq niki. Kan ini muraqabah jari. Ini inget jok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, aden araq perasaan maraq niki. Nah, niki nggih. Wa lahazatika, eleq setiap waktu kalian tidak lepas 1 menit pun. Isir maraq sawi, semenit pun kita dilepas oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, mati kita. Alam niki 1 menit pun dilepas oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, tidak diurus oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, tidak diatur oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, hancur dunia niki. Nggih. Nah, surun setiap waktu merasa selalu diawasi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, niki. Wa tarafatika, dan setiap kedipan-kedipan. Nah, niki, nggih. Wa lahazatika, setiap waktu kalian. Nah, misalkan, misal eleq masjid niki, napi aran niki praktikan. Nggih. Waktu saq eleq masjid. Datang kita di masjid niki dalam kudrahnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, dalam genggamannya Allah Subhanahu wa Ta'ala, dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, diketahui oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dilihat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, didengar oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mut, mut, mut. Jadi, ndeq penoq laluq napi aran niki, komen, kita tafakur wah jok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nggih. Ada masalah tugas-tugas masjid niki biarkan aluran setan gawe. Nggih. Piran yaq qomat, piran yaq napi aran niki, aluran setan wah ite jat zikir. Inget ke Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, niki. Ya cara kita belajar mulai dari masjid. Nah, niki. Nah, niki yang dimaksud dengan muraqabah. Jadi, merasa dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa sairi halatika, dan selapuq keadaan kalian, aden ye rasa ta. Ye ntat rasa, rasa ye. Merasa selalu diawasi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Isurun Rasul, ulama niki bebase, "Wastasy'ir qurbahu minka." Rasakanlah kedekatan Allah dari dirimu. Jadi begitu dekat Allah dengan diri kita. Cuma tiang pelungguh sami, nggih, lupaq jok Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya ampun merasa jauh dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Padahal Allah begitu dekat, maha dekat dengan diri kalian. Nah, niki basen ulama. Aqrabu min hablil warid. Nah, itu firman Allah. Allah itu lebih dekat daripada urat nadi. Nah, hakikat tiang pelungguh sami niki adalah ruh. Nah, niki. Mun urat nadi niki jaq casing tiang pelungguh sami, awak luar. Hakikat diri tiang pelungguh sami adalah ruh. Mbe taoq ruh nu, wallahu a'lam, hanya Allah yang tahu. Nah, itu yang di apa namanya, diatur oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ruh niki. Roh niki yang diatur oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, nikilah yang bergerak, nikilah yang mendengar, nikilah yang melihat, nikilah yang diperintah untuk solat. Nah, waktu sembahyang, aden milu roh sembahyang. Nah, niki. Waktu suruq zuhud, nah, zuhud niki adeq meriq dunia, meriq dunia isiq ruh. Meriq dunia isiq ruh. Nggih? Meriq dunia isiq ate. Nah, niki nggih. Suruq araq basen ulama, doa ulama, "Allahumma ja'alid dunya fi aidi wa la taj'alid dunya fi qalbi." Nah, niki. Ya Allah, jadikan dunia itu leq ime, jangan Engkau jadikan dunia itu di hatiku. Enggak lamun leq ate toq dunia nu mut peranganan. Nggih, mut peranganan. Mut peranganan tutu wah. Beduit emas, misal araq 10 gram, telang emas 10 gram, nangis ibu-ibu. Enggak mun perangan, lamun ndeq perangan jaq, telang-telang wah, alur. Enggak ndeq araq leq ate. Nah, lamun ndeq perangan dunia niki, nah itulah yang dimaksud dengan zuhud. Nggih? Ia termaksud, itu yang dimaksud dengan zuhud. Surun teperintah zuhud niki dengan ate, dengan ruh. Teperintah sembahyang dengan ruh. Nah, niki nggih. Aden milu ruh, aden milu ate sembahyang. Ndeq saq awak zahir niki doang saq sembahyang, mu ate ndeq milu. Nah, ia belajar mangkin. Ai jari, mut wah wikan sifat 20 bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala setiap detik, setiap waktu selalu, nggih, melihat tiang pelungguh sami, nggih, selalu mendengar tiang pelungguh sami, kan niki merase jari, nggih, menu araq keyakinan, menu araq pemahaman maraq niki. Kan ini terasain setiap waktu belajar sedikit demi sedikit, nggih. Ngono ne insyaallah ticat istiqomah siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, niki nggih. Laguq kedekatan kita dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala bukan kedekatan makaniyah, bukan kedekatan tempat. Maraq tiang niki kance meja, kedekatan tempat ini nak teparang. Nggih. Napi aran niki atau kebersamaan makaniyah yang teparang. Nggih. Tiang kance meja teparan aran ma'iyatu makaniyah, nggih. Yaitu kebersamaan tempat. Lamun makhluk kance makhluk. Lamun Allah Subhanahu wa Ta'ala ndeq yakini maraq niki, yaitu kebersamaan tempat. Wallahu a'lam. Wa'lam annahu nazirun ilaika. Ketahuilah, yakinilah bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala nazirun ilaika, selalu memandang kepada kalian. Wa muttali'un alaika, dan selalu melihat, memperhatikan kalian semua. La yakhfa alaihi minka khafiyatun. Ndeq naraq satu pun yang tersembunyi dari kalian. Jadi kan khawatir, nggih. Ai surun di antara napi aran niki hikmah buah, napi aran niki mempelajari sifat sama, sifat basarnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, bahasan ulama, wa amma thamaratu ma'rifati sam'ihi. Yang pertama adalah fa khaufuka minallah. Nah, niki. Surun lamun tuah mengetahui bahwa Allah, nggih, Maha Mendengar. Ndeq naraq saq tersembunyi leq tiang pelungguh sami dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, jaq ini naraq rasa takut untuk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Takut tiaq melanggar. Maraq penjelasan-penjelasan saq wah liwat niki. Nggih. Lamun begawean leq sopoq pabrik. Lamun begawean leq sopoq pabrik, mu araq CCTV setiap pojok te begawean niki, sehingga, nggih, tiang pelungguh sami diawasi oleh bos. Mu bos niki dengan dermawan, nggih. Dengan saq napi aran niki, bengis misal, lamun salaq langsung tepecat. Ndeq bani macam-macam. Ndeq bani macem-macem. Yaq lale ndeq bani, yaq males ndeq bani. Nggih. Yaq lambat begawean ndeq bani. Tentu yaq perbaiki diri ite. Yaq jaga diri ite. Nah, niki sorah kance manusia. Nah, bagaimana dengan Allah Subhanahu wa Taala? Allah Maha Mengetahui. Allah Maha Melihat. Nah, hikmah, salah satu hikmah daripada mempelajari sifat samanya Allah Subhanahu wa Taala, yang naraq sifat napi aran niki, rasa takut kita kepada Allah Subhanahu wa Taala. Laguq ndeqman bae tumbuh sempurna rasa takut untuk Allah Subhanahu wa Taala. Nah, yang betesuruq zikir, nggih. Yang betesuruq zikir. Adeq tetep inget Allah Subhanahu wa Taala. Niki sebagai talqin tiang pelungguh sami. Wa haya'uka, dan adeq pasti araq rasa lila tendah adeq tiaq gaweq kesalahan. Karena Allah Subhanahu wa Taala Maha Melihat, Maha Mendengar tiang pelungguh sami. Wa mahabataka, dan merasa gentar. Nggih. Ayyasma'a minka ma zajaraka anhu minal aqwali. Merasa gentar, merasa takut, merasa lila, yaq tedengah siq Allah Subhanahu wa Taala, ma zajaraka. Napi saq telarang isiq Allah Subhanahu wa Taala, minal aqwal, daripada kata-kata yang dilarang. Ndeq bani ngeraos, yaq nyumpaq ndeq bani, berkata-kata kotor ndeq bani, yaq iur batur ndeq bani. Nggih, yaq beruni saq lengeq-lengeq ndeq bani. Nah, ya ampun, dengan jari wali tu ya ngerepen leq napi aran niki, leq halwat. Terus mendekat ke Allah Subhanahu wa Taala. Ya ampun, ini jari wali. Lamun tiang pelungguh sami jari tiniq jari wali. Belauq bedaya betim bebat. Lupaq jok Allah Subhanahu wa Taala, ngeraos lauq daya timuq bat, raos batur. Ndeqman malik raos lengeq. Jadi ini, nggih. Apa dah bedah mau sepat leq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nggih. Ndak ada cara ponok-ponok ente berselawat. Padahal kan nyeket menghadap jok Allah Subhanahu wa Taala, ini tao lupaq. Ini tao lupaq. Dunia doang metenget. Dunia ni doang nampak. Nggih. Padahal dalam firman Allah Subhanahu wa Taala dijelaskan, "Wa ma ya'zubu an rabbika mithqala dzarratin fil ardi wala fis sama." Ndeq naraq yang gaib, ndeq naraq yang hilang, dan ndeq naraq saq terhalang dari Tuhan kita. Mithqala dzarrah, seukuran satu zarrah pun ndeq naraq. Nggih. Satu zarrah niki maraq teres saq paling kodeq niki. Nggih. Ndeq naraq saq tersembunyi dari Allah Subhanahu wa Taala, selapuqn tersingkap, selapuqn monya, selapuqn kelihatan. Fil ardi wala fis sama, baik eleq dunia maupun eleq langit. Selapuqn diwikan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Nah, niki kan lamun tuah bedoe keyakinan maraq niki, hati-hati jari. Nggih. Sementara maraq pembahasan saq wah liwat, nerakanya Allah sangat keras, ndeq bani. Nggih. Ndeq bani siq neraken Allah Subhanahu wa Taala. Cerita tentang surganya Allah Subhanahu wa Taala menggiurkan, meleq tetisiq. Ma la ainun ra'at, wa la udhunun sami'at, wa la khatara ala qalbi basar. Gambaran masalah surga, nggih. Dan den wah terlintas dalam pikiran tiang pelungguh sami. Den wah terlintas dalam pendengaran tiang pelungguh sami. Den wah terlintas dalam hati nurani tiang pelungguh sami tentang kenikmatan-kenikmatan surga. Kan meleq terjadi. Waktu tu wah isiq solah ndeq nikmat dengan saq araq eleq dalam surga. Takut ndeqnya mau. Sementara Allah Maha Melihat. Sementara Allah Maha Melihat, Maha Mendengar, dan yaq beng dengan surga lamun yaq durhaka, takut terjadi. Kan ini napi aran niki hati-hati menjalani kehidupan. Sementara Allah Subhanahu wa Taala, nggih, dan ini ingkari janji. Innahu la yukhliful mi'ad. Sungguhnya Allah Subhanahu wa Taala tidak akan mengingkari janji. Lam innal abrara lafi na'im wa innal fujjara lafi jahim. Nah, niki. Dengan solah jaq surga tao, dengan lengeq jaq neraka tao. Innahu la yukhliful mi'ad. Allah ndeqn yaq ingkari janji. Nah, niki. Kan hati-hati jari. Ndeq bani jari yaq melece. Ndeq bani yaq ingkari perintah-perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, niku. Wa huwa ma'aka ainama kunta, bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala bersama kamu di mana pun kamu berada. Jadi, bukan ma'iyah makaniyah, nggih. Ndeqn kebersamaan tempat. Maraq entan tiang pelungguh sami, nggih. Kebersamaan tiang pelungguh sami leq masjid niki dinamakan ma'iyah makaniyah, kebersamaan tempat. Nah, niki khusus untuk makhluk. Tapi Allah Subhanahu wa Ta'ala mukhalafatuhu lil hawadits. Jadi, bil ilmi wal ihatah. Allah Subhanahu wa Ta'ala selalu bersama tiang pelungguh sami, di mana pun tiang pelungguh sami berada, bil ilmi, dengan diketahui oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, wal ihatah, dikuasai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, wal iqtidar, nggih, dikuasai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, niki, nggih. Wa yadulluka ma'al hidayah, dan menunjuki kalian dengan hidayah Subhanahu wa Ta'ala, wal i'anah, dan pertolongan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, wal hifzi, dan penjagaan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, in kunta minal abrar. Lamun tiang pelungguh sami termasuk orang-orang yang napi aran niki, orang-orang yang baik, abrar. Lamun termasuk orang-orang yang abrar, ticat hidayah siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, tetulung siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, tejaga ati siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini melen mauq pertolongan Allah, melen mauq hidayah Allah Subhanahu wa Ta'ala, melen tejaga siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq ndeqn mele kenal kance Allah Subhanahu wa Ta'ala, berembe ente tiaq tejaga? Berembe ente tiaq tejaga? Berembe ente tiaq tetulung? Berembe ente tiaq tican hidayah siq Allah Subhanahu wa Ta'ala? Berembe care meno? Mulai dari diri sendiri. Nggih, ibda binafsik. Nah, niki. Mulai eleq diri sendiri. Walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Nah, niki firman Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan saq berjuang, nggih, walladzina jahadu fina, di jalanku, nggih. Lanahdiyannahum subulana, yaq tunjukan jalan. Jarin ite juluq. Nggih, ite juluq mulaian. Ibda binafsik. Mulai eleq diri sendiri, diri sendiri juluq. Mulai berjuang pacu terus. Kita kenal Allah juluq. Nggih, kita kenal Allah lewat mempelajari sifat 20. Terus kita belajar. Kemudian masuk pelajaran fikih, tata cara sholat. Nggih. Mulai eleq taharah, kemudian terus masuk kepada tasawuf. Berembe ndaq mendekat juk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maraq niki. Ya, proses-prosesnya. Sehingga lamun tuah lalui niki, sehingga ibadah-ibadah niki akan terasa nikmat kita rasakan. Nikmat idapat ibadah. Nggih. Nikmat gati idapat ibadah. Malah lamun penoq laloq dunie, lamun tuah rasai kenikmatan ibadah niki, kenyeringet gaweq dunie. Ndeq tape ndeq demen, ie kenyeringet tah. Perasaan ie kenyering. Karena niki nggih. Ndeq insah idap. Laguq lamun ndeqman rasai kenikmatan ibadah niki, lebih senang idapat gaweq dunie. Nah, niki nggih. Nah, niki. Fastahi min maulaka, maka malulah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, haqqal haya, dengan sebenar-benar malu. Wajtahid alla yaraka haitsu nahaka. Nggih, adeq berjuang ndeq gati Allah Subhanahu wa Ta'ala serioq pelungguh sami haitsu nahaka, di tempat-tempat yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adeq berjuang ndeq gati araq eleq taoq saq telarang siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tempat-tempat yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mbe taoq tempat-tempat yang dilarang, taoq dengan gaweq dose. Adeq ndeq araq to ite. Nggih. Karena kita sudah yakin bahwa Allah Maha Melihat, Allah Maha Mendengar. Sudah yakin maraq nike, ndeq araq eleq dengan saq gaweq dose. Itande niki, itande dengan maripat jok sifat sama' basarnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wala yafqudaka haitsu amaraka. Dait adeq nendeq gati Allah Subhanahu wa Ta'ala memandang kalian ndeq naraq eleq tempat napi aran niki, Allah perintahkan maraq eleq masjid niki kan. Nggih. Allah Subhanahu wa Ta'ala memerintahkan tiang pelungguh sami untuk senantiasa memakmurkan masjid. Nah, waktu araq pengajian, adeq nendeq nah, ni adeq nendeq gati pian tiang pelungguh sami ndeq naraq eleq masjid niki. Nggih. Tiang pelungguh sami dilihat, didengar oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nendeq gati tiang pelungguh ndeq naraq eleq tempat niki mangkin. Atau waktu zikir, waktu gaeq sembahyang, atau napi pun eleq masjid niki. Atau tempat-tempat orang melakukan ibadah, adeq ikut serta supaya Allah terus memandang kita di tempat-tempat melakukan ibadah. Nah, niki berarti wah araq wah napi aran niki ciri-ciri napi aran niki muraqabah kita, merasa diawasi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yakin, yakin kita Allah Maha Melihat. Yakin kita Allah Maha Mendengar. Laguq nggih, perintah untuk memakmurkan masjid ndeq tuas kita. Nggih, berarti keyakinan yang bohong yang teparani. Nggih. Yakin melet siq kepeng. Araq cerita, araq cerita dengan napi aran niki, to beda dengan bau emas ni. Sekotong. Sekotong. Ah, tu dengan araq emas tu, oh, tu jaq emas. Emas jaq penoq kepeng. Lalu pelai jok sekotong. Nah, niki betul-betul yakin kepada kepeng niki. Nah, demikian pula dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nggih. Mut yakin Allah Subhanahu wa Ta'ala Maha Mendengar. Yakin Allah Subhanahu wa Ta'ala Maha Melihat. Nggih. Diperintah untuk memakmurkan masjid, datang ke masjid. Araq pengajian di masjid, datang ke masjid. Kan niki. Oh, cukup beleq bale, lain. Lain masalah niki, nggih. Nah, niki. Nah, kemudian ada ciri-ciri. Ciri-ciri dengan saq muraqabah. Basen ulama. Laguq bau nanti jelas. Kali sekediq dah. ثم إنه إن ثار من قلبك عند استشعارك أن الله يراك حياء منه يمنعك عن مخالفته ويحملك على التثمير. ثم إنه، dan sesungguhnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, إن ثار, nggih. Sesungguhnya perasaan muraqabah niki, إن ثار, jika bangkit, من قلبك, dari hatimu, عند استشعارك, dari perasaan kalian, أن الله يراك, nggih, bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala melihat kamu. حياء منه, merasa malu dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. أن يمنعك عن مخالفته, merasa malu dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, nggih, ya melakukan segala kesalahan. Jadi mutuh yakin jok Allah Subhanahu wa Ta'ala Maha Melihat, kita merasa malu, merasa malu ya gaweq kesalahan. ويحملك على التثمير, ia sebagai pendorong untuk bersegera في طاعته, di dalam mentaati Allah Subhanahu wa Ta'ala. فعندك شيء من حقائق المراقبة. Maka ketika niki, lamun araq perasaan maraq niki, niki ada sedikit muraqabah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun tuah merasa malu jok Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya gaweq kesalahan. Kemudian dari mengenal Allah Subhanahu wa Ta'ala, sifat melihat, sifat mendengar niki merasa terdorong untuk gaweq kebagusan, berarti araq napi aran niki sifat muraqabah tiang pelungguh sami jok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wah, araq sekediq. Laguq lamun ndaraq saq niki jaq, nggih. Berarti ndeqmat muraqabah jok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napi arti muraqabah, ibu-ibu? Hah? Merasa diawasi. Merasa, perasaan tiang pelungguh merasa diawasi, dilihat oleh Allah Subhanahu wa Taala, diatur setiap waktu oleh Allah Subhanahu wa Taala. Nggih? Ha, niki perasaan tiang. Sekalipun tiang pelungguh sami sibuk dengan dunia, niki. Nah, hadirkan senantiasa perasaan niki leq ati. Apalagi waktu sembahyang. Lamun ie mut hadiran niki, nggih, merasa diawasi, dilihat, diatur oleh Allah Subhanahu wa Taala. Waktu sembahyang niki, khusyuk tuah, ie aran khusyuk niki. Mu ie aran dengan dekat ojok Allah Subhanahu wa Taala. Mbe aran dengan jauh dari Allah Subhanahu wa Taala, lupaq ojok Allah Subhanahu wa Taala. Ie aran dengan jauh niki. Lamun makhluk kance makhluk kan, mbe aran jauh. Pisaq keluarge to Malaysia, ite ti Lombok, ie aran jauh no. Jauh sorah makhluk. Lamun kance Allah Subhanahu wa Taala, mbe aran jauh, lupaq ojok Allah Subhanahu wa Taala, ie aran jauh. Lamun inget ojok Allah Subhanahu wa Taala, ie aran dekat ojok kance Allah Subhanahu wa Taala. Nah, niki. Sekalipun dalam sembahyang, ndeq inget ojok Allah Subhanahu wa Taala, nggih, ndeq khusyuk ojok Allah Subhanahu wa Taala, padahal kan nyeket sembahyang niki. Ndeq inget ojok Allah Subhanahu wa Taala, jauh kita dari Allah Subhanahu wa Taala. Nah, niki. Padahal kan nyeket sembahyang. Mun ndeq inget ojok Allah Subhanahu wa Taala, ie jauh dari Allah Subhanahu wa Taala. Kenyeket ndeq sembahyang, kenyeket momot-momot, tapakur dalam kamar, momot. Inget ojok Allah Subhanahu wa Taala, kenyeket dekat kance Allah Subhanahu wa Taala. Nah, niki yang harus kita pahami. Ya, harus pahami oleh tiang pelungguh sami. Nggih. Paham, ibu-ibu? Hah? Napi arti muraqabah? Merasa diawasi oleh Allah Subhanahu wa Taala. Nah, niki yang terus kita dengar, pelajari, nggih. Berbicara penoq-penoq entan zikir, talqin diri. Wallahu a'lam bishawab. 6.30 niki. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات، إنك على كل شيء قدير. اللهم نور قلوبنا بنور المشاهدة والمعرفة، وطهر قلوبنا من كل وصف يباعدنا عن مشاهدتك ومحبتك، وأمتنا على السنة والجماعة والشوق إلى لقائك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اغفر لنا ذنوبنا يا الله، اغفر لنا يا الله، اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا، ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اختم لنا بحسن الخاتمة ولا تختم علينا بسوء الخاتمة، واجعل آخر كلامنا من الدنيا لا إله إلا الله. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد. الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.